qab no na. Los txog no pom xub nas kos no nyuam qhuav khawb tshiab tshiab, ke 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 ob teg tsis tawm xwb, hais tias peb tsawg no khawb no tseem siv zog ntsos lawm, txiav xyoob khawb, sim seb nrog nas kos sib ntaus zog tsam no na. Ob yig no ces siv zog ntsos ntag, kab loj thiab mas tseem tshaj tsheb cauv khawb. Peb Hmoob txoj kev yos hav zoov ces tua nas tua noog, khawb nas li no xwb tiag. Kwv nyiaj los muaj nyiaj ces noj noj a ham ces muaj mob thiab. Ces peb lam noj, lam khawb, lam tua nas tua noog no xwb. Tej hav xyoob no ces lam cum nrig no xwb, nas tseem muaj cuab kav los khawb no thiab, nws twb tsis ntshai tias tsam khawb ploj taub hau hauv es plis twb muab yav saud rub thiab. Lub pem toj zog neb qhov hnyav kawg los peb mam tho. Kuv yeej muaj tag npub. Tus koj plim zog, muab kho kom ncaj. Laij muaj ceem kawg li. Yus cuag li os, lawv khawb tsheb cauv khawb es lawv hij kom zoo zoo nkauj ntawd, hij xab lub ntawd no. Muaj zog tiag tiag li no na. Tuaj mus yos hav zoov tsis nqa phom lawm, txiav xyoob no ces caum kauv lawm ces yuj rau lawm ces no na. Tsis da dig kiag. Muab li qab tej heev tsis cuag pab no. Thawj thawj teg twb teg pob zeb ces ntshe. Leej twg xav pom neeg muaj zog ces saib zoo na. Twb tsis npaum no ko hu ib thib tuaj. Neeg muaj zog ces tsis tshaj no li os. Nkaug 10 npaj es nyuam qhuav tob, twb tsis tob ib tug ntiv tes. Thaij li no na, ib pliag zog kuv mam rov qab thaij rau nej saib na kwv tij neej tsa. Tiam pliag pab no khawb li cas. Tswv yim twb tag nrho thiaj siv lub zog cov no na. Tso ob tug aub tom nej khawb xwb mas yawg. Tam no khawb txog kiag ntag lawm. Kaus hniav daj rhuv tod ntag lawm. Kaus hniav daj rhuv cov kaus hniav nas kos tod ntag lawm. Pab no mas tsis yog dig tau kuv kom dib pheej tsis kam dib pheej khawb no los dib tsom ntev zuag khawb no ne. Ceev faj tawm tuaj nej caum tsis tha no yus. Kaus hniav hle leg daj rhuv cuag kaus hniav kab tsawb tod xwb. Muab tus me me ntse koj khawb. Ne. Leg cuag kaus hniav kab tsawb tod xwb. Tus koj tsis muaj noj tus loj loj. Heev tiag tiag. Kom liab txig yom. Liab qhov ncauj. Koj ces tom yawg Rub Yawg Lauj los. Nas liab kaum hniav yom. Loj tiag tiag. Nqus zws tod los xwb. Tom maj ho yawg. Tom maj ho. Txog tes tau tas li thiab. Kuv sawv daws. Tsis pom li. Tom no, tus tom no ntag lauj. Pob tsis ntswg tawm ntev ntev ntawd na. Cuag li cov hluas nkauj. Heev tiag tiag pab no. Nas kos tsis haus dej los yus yeej tsis haus dej thiab ntag. Ub, niag loj tas zog. 5 tsheej los yog. 4 tsheej txhais tej ntawd. Tsib lus ntawd. Kab tias cov tshoob os tsis tshua loj ces noj laij noj laij no. Yus ceem faj nrov plug tuaj yus. Dhia tom koj li, npuj hauv tuaj koj. Loj tas. Yog txiv pas xyoob mus nqe kaum hniav xwb na. Txiv tus, ua koj tawm nrov plug tuaj yog. Yog tawm tuaj txog ntawm yawg ho cog mus tseem thaj tas mam li khob tau. Xiab tas xwb cov phooj ywg. Xiab tsis tawm tuaj lawm. Qw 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 hauv. Tawm tuaj tsis muaj kam ntes. Txhob ntes xwb. Ib eeg hauv. Qhov av lawm. Muab nws txog taub hau kom nws. Txog taub hau kawg los? Teg rau. Ub, cuag tsaug. Loj tiag tiag. Txog taub hau kom nws tuag ces tes loj li koj loj laib. Loj laib os. Li koj, nws mau, ces kiag hu kiag nws pob qeb. Koj khi kiag hlua rau ko taw, koj tuaj tom no rub ncej puab tu kiag tsis tawm li ko. Sab luas koj ces koj cev kiag hlw kiag saum nws pob qwb saum koj, tsis ntshai na. Ua niag loj heev yus lub qhov me heev. Niag loj tas tas li. Phooj ywg na, heev tiag tiag phooj ywg. Tsis dig na. Ntev 15 mev. Nkauj tiag tiag. Ib niag vaub kib hawb. Haib tiag tiag phooj ywg. Liab nrob, liab nrob. Tiag tiag. Npaum no lawm cov phooj ywg na. Haib tiag tiag, muab ua tuag. Kom phaj no na. Ho kawg nkaus lawm dav li. Peb lus los ntawd na, peb lus plaub lus ntawd na. Tsawg lus thab teev? Peb lus. Lawv dav peb lus. Ob lus tawm peb lus ntawd. Niag maum muaj nyuam yog. Tso me nyuam rau qhov khawb tshiab. Ub, ib ob xyoos ces tus loj no. No peb txhob mus yos hav zoov, niaj hnub tuaj nrwb khawb no xwb ces tau tshaj, ces tau tshaj cov yawg. Li ne, li no na, xub nas kos no nyuam qhuav los khawb tau, los nyob tau peb hnub no xwb peb thiaj khawb tau na, yog tias nws twb los nyob ntev ces tej zaum peb twb tsis khawb na. Heev tiag tiag. Muab ntaus na npaj mus tsev. Zaum no peb muab coj los hlawv kiag ua dawb paug no na, muab hlab dob dawb paug no koj mam plhov no thiaj li tsis phem na, thiaj qab na. Kuv tias txhua yam tsiaj tsis hais nas noog kauv mab ub no, yog hais tias nej rhaub dej hlab tas no nej mam plhov li no ces tsis muaj tus ntxhiab tsw hlawv tsw kub hnyiab ntawd na, ces noj qab qab, yog muaj txuj lom txaus ces noj qab qab heev na. Kuv pom ib txhia lawv tso tso hauv YouTube thiab mas lawv nas hooj twm nas txheeb lawv cia muab hlawv xwb, lawv hais tias qab kawg no tab sis tsis qab npaum uas koj muab plhov qhov tshauv thiab es mam dob thiab koj nim no rhaub dej hlab koj mam plhov no na. Yog lawv tseem tau ua li no thiab mas tseem qab tshaj li qhov lawv piav ntawd thiab os. Peb yuav muab ua su no noj tso peb mam mus tsev na, rau qhov tias peb cov nqaij peb twb muab pas phuv tas, tshuav tus no tsis zoo pas phuv ces muab ua ib pluag noj no tso. Ib pliag no ib tug yawg laus tseem mus ntaus ob lim cawv pem hauv paus Sis Lav loj pem los haus thiab mam mus no na. Thawj caw xwb no na, lawv cub tso tseg pem. Yawg hluas no tau muaj poj niam thiab. Ib pliag ua tau siav noj kuv mam tso rau peb saib thiab na, seb ua tau qab npaum li cas. Tsam no nqaij no kos siav na, ncu tau ib lauj kaub no. Ntxim qab tiag tiag na. Xyov rau qhov tsis muaj txuj lom tab sis yeej qab kiag no nqaij no kos na. Noj lus, los txav zog es daus rau lub tais kom nrug deb zog es thiaj txaus. Peb coob kawg kiag lawm, 10 leej tuaj mus yos hav zoov na. Tsis dog dig os pab no na. Ces los txog no noj nqaij no kos tso mam mus tsev na. Muab lub tais neb daus es tso nram hav no thiaj txaus neeg zaum mas. Ua nej ces cov me ntsis txaj muag ces pheej tsis tshua cev diav yam thaub teem ntawd. Tsis thaub teem tim Thaib, thaub teem tim Nplog teb no xwb.